APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar sar achethe peding nang ma? Peding nang, peding nang! J.I. Kathar sar achethe peding nang ma? Peding nang, peding nang! J.I. Kathar pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! J.I. Kathar pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle ti! No rest! APHLC pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! Sarkir Rongphar long live! Long live, long live! Sarkir Rongphar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! OSR long live! Long live, long live! OSR long live! Long live, long live! Habe Pinpo long live! Long live, long live! Habe Pinpo long live! Long live, long live! APHLC pehai nang ma? Pehai nang. Adon tin pensi inut inut nangjoindunlo. Amurubi lo mate ingdon ahem pen. Lake ahem along kopilo pulo tangte, ahem ahemphu. Asonsi mane hem pinso pen, mane hem arloso pen ason lake nangjoindunlo. Don 32. Oh, lake jitko ko lake, pa lake. Adon si lake, kita ke. Amat nangjoindun te sang, ya. Lalu, lasi pini nelitum asar pensi, nanglitum aphan, aman apeng pen, nanglitum aphan nangdengpo. Ako jo, nane jepon lo, betul ko kam nangdunjuilo, nade, nangsi bang aja. Kali, inut thai ni ke nangdunji, ta ta itu ni hong ni, ta ta nangke pini, rat, ati hu ma nangdunji kayang aja. Borsing Singnar, akimi lo ake, non akimi. National Party along kiphur atum an ke, National Party pen kehai atum an ke, bang anung kachakdun, Bongo Sena lapen RSS pina kosi, latum pen chepayok-i pulo tangte, latum aphan abang vote pipedet nangpo. Vote pipedetlo pulo tangte, anke hala anung kachakdun atum tame, ajakong avedetpo. Lahelo. Lasi, lason athaksi hini alam, puthot neli pu kangtung abangke, Uniform Civil Code, UCC pu aron isi non papass po. Non 2024 MP election jongsi BJP atum election nangkehai nang-ong munak pulo tangte, MP nangkehai nang-ong munak pulo tangte, Delhi Parliament along abang isi aron selam pu lake UCC pulo. Uniform Civil Code, uniform pulo tangte, angri angdon isivet aphan. Dak school dolo jo, nanglitum asomar atum school nangchetoidunlo pulo tangte nangtum theklongji. Terang hem, Timung hem, Bey hem, Kro hem asomar le school nangdun seta uniform ke isivet kali pura di. Arloso pinso ta achoi kelok pute kadokave ta keloklo. Along pant lapen skirt tame akilu pulo tangte kadokave ta akilulo. Akengop aki nai pute aki-iklo, lake uniform pulo. Lason athaksi non Bharat adet arlo ke isi a-uniform, isivet aron kaselamji aphan non BJP atum charibomlo. Lapen labangso BJP atum, labangso aron ke-en dam ke lake RSS atum pensi laso BJP ke-en damlo. Lasi non laso Uniform Civil Code jongsi pachundet pulo tangte, bang konane Bihar, konane West Bengal, konane Delhi along aphan ke thang kesung ave don atum. Thang kesung ave. Halatum ke akhei ta isivet, aron ajutang ta isivet. Seta kesung-i ke ilitum nihang niret kedo inglong akhei atum. Karbi atum, Naga atum, Kuki atum, Chomang atum, Garo atum si sungji laso aron pen. UCC aron pen. Lapen la chot kali dhorom ahin setame, chorkli chophejo atum, Christian atum si nangsungji laso aron jongsi UCC papass det pulo tangte. Lasi Uniform Civil Code pen aron isi kaheno nai ke lalo. Number one, kachepangri nathu. Piso some ke nathu, chepangri chepangdon nathu. Isi akasiksak vangpo. Bang ke kede keche atum ke kur isivet ta chen chedondong kali putha. Di, apinso jongsi das pulo tangte, apiso abang ta das lo kali putha. Kede keche atum ke. Seta itum Karbi atum ke, non neli Rongphar lo. Rongphar pi ante pulo nai pilo pu pulo ke. Kur senem ali mala. Kur senem lo ke di. Seta jongsi Uniform Civil Code nangpapass det pen komane kur senem, kur senem jongsi komane klemdet pulo. APHLC along so-arlo asong atum an, ajirpi lapen sarpimar do-an sitame ilitum kachesong along ahok lo APHLC ke regional party lo pu la kematha pen, ining kachirui pen ketong lok nangpo BJP Congress pen ladak ilitum along kevang ke. Lasi neli kachiningri pon ke jirpi do-an, jirpo do-an atum an sitame, la along tin, adon tin sitame ilitum along phone akethe do. Labangso phone pen ahem humri damra halatum aphan than dam pamenon, motivate damnon, motivate abangke ahok alam kethan, itum ke kevirlo sangmarli, kevirlo jirpi jirpo, ilitum alongle aphelang labangso non ilitum meeting mei kedobom, ehem an han chotunpo, ajor an adap lote itum rit sok chonong damji, inglong asok han lahai tiki damji, arni kangsam te itum Barilong PS, Longchap Ingleng arong along pini dak APHLC mass joining program lapen Sixth Schedule awareness program padolo. Laso ahut ilitum dak kedamtang MAC election ahut ke dak Barilong PS along ke dak BJP atumsi APHLC pen nang-aichek vote kelong abangke. Seta pini an abangke dak Barilong PS along, dak Longchap Ingleng arong along kadokave BJP pen don 64, 64 houses atum pini nang-join unlo. Lapen alanglitum nangke-join un ke lake alanglitum APHLC aphan aning kangsam, inglong aso aphan pangtang nang pu kanjok, Sixth Schedule pangtang nang pulo lapen ke dak ilitum akemang Hemprek kehang along alangtum jakong nangbat unlo. Lahelo. Pachini kangtung, Langpher arat aphan pachini kangtung, especially pachini kangtung lahelo. Langpher along PGR lapen VGR alongle do. Lake pu la Phonglokpet Longsekjan athuno. Lake professional grazing reserve pulo. Lapen ke VGR puke village grazing reserve pulo. Ladak ke lake dak Phonglokpet arat atum, Recho Hidi arat atum, Longsekjan arat atum, lapen la Tebok Terai arat atum, alanglitum chelong chainong pachopan aphan ke dak ke. Chelong pachopan, lahai apangring aphansi laso alongle kebipi council pen. Seta non abang ha konane Bihar pen ta ho konane pensi non abang dak nangpleng thuset. Chelong chainong ke pachopan adim. Lasi lahai adim abang eviction klem nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council non kacharibom BJP atum ke keklem hai kali. Non abang alanglitum ke patta ta pithudet tahai. Athe kedamtang Kopili MAC le, la Pawan Kumar Rai tame la PGR, VGR along alangli dak kedolongji aphan patta nangpi nangji pini pu alangli kehang pon do session hall along. Lasi labang ephere meme alam lo. Lapen ke BJP lake high command alam si arjui mati. Jongsi high command pen jongsi patta pidet nang pulo tangte nangke effect ji ke dak Langpher an nang effect po lake. PGR, VGR ke isivet lo lake. Dak Kheroni along chot kali, bonta mela Uttar Borbil pen chenglok, dak Langpher along ta effect po. Lapen jongsi dak patta kepilo pulo tangte dak kedo Borem akhei atum, dak ilitum dak pini Longchap Ingleng arat atum punon, Barilong arat atum punon, ladak Hatipura arat atum punon, latum patta bang ko-ansi do, council pen pipe mati. Dak kedovek atum aphan inglong aso atum aphan patta pipe si, hala bahera atum aphan abangsi non abangke kamatha dam pulo tangte lake phere meme alam lo. Lasi Langpher arat atum sitame, la non ephrang kevangjilang, la non MP election pen chenglok, MAC election pen MLA election sitame, la BJP aphan, lapen la RSS kacharipon, ajakong pipon a BJP a party aphan abangke vote pipedet nangpo, paparem det nangpo. Lahelo.